berceau. Je ne t'enverrai pas, mon fils, dans ton berceau, pour que tes jeunes doigts rampent leurs nœuds jumeaux. Et de serpents, tous donnés de l'œuf du destin, ni pour tenter, enfant, la force de ta main, ni pour voir s'enrouler à tes bras endormis les écailles d'or clair des monstres ennemis, dont ton réveil rieur eût déjoué la dent. Non, mais je placerai à ton chevet prudent, avec la talonnière et avec la cibise, le subtil caducé où l'orus s'est prise, où Tirse où s'enroula leur double corps flexible, car tu ne seras pas Hercule, ayant pour cible les oiseaux du Stymphale, ou l'allais ou dur crin. Et je veux que ta vie, enfin, et ton destin, soit voué aux chers dieux que coiffe le pétase. Que par toi l'autre s'enfle et l'amphore s'évase, et que, par le chemin, sous tes passants cailloux, naisse la douce fleur et tombe le fruit doux. Et que, le soir, au coin de la forêt, dans l'ombre, tu t'endormes, non pas au pied du chêne sombre, mais sous le bouleau blanc et le blanc peuplier. Et que, lorsqu'à l'autel ton genou doit plier, tu invoques, versant les cratères d'eau pure, non l'Hercule hardi, mais le subtil Mercure.